Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the Grey Zone with Ali Manzoor, a show where we challenge assumptions, stereotypes, viewpoints on various complex issues, and hopefully foster critical thinking. Today I'm joined by Rija Suhail, a spiritual astrologer, life coach, storyteller who helps people navigate through life both through science and spiritually. With a background from London School of Economics and global certifications from universities like Yale, her work is rooted in both education and lived experience. From media and marketing to creative industries, her journey brings deeply human and relatable lens to transformation. She blends astrology, Sufism, modern mind sciences, and helps people understand themselves at a deeper level. And at her core, she creates spaces that inspire real inner growth and awareness. Rija, welcome to the show. Thank you, Ali. It's an absolute pleasure to be here on your show. Success is not to be pursued. It is to be attracted to the person you become. This was a quote by Jim Rohn. You've built visibility and success early. How do you define success today? Fame, influence, growth, and inner satisfaction. Has that definition changed since you started? Absolutely, Ali. I think that's a brilliant question because, success एक ऐसी चीज़ है जो कि, वक्त के साथ change होती रहती है. Because, पहले when I started my journey from pharma, I went to cloud computing. Then I basically, moved towards a creative direction. तो मैंने realize किया उस ज़माने में success was more based on कि, आप किस तरीके से लोगों को दिखा रहे हो, the external aspect of it. But then as my life changed and as my career changed, I moved towards FM 91 for, a segment on astrology being used as healing, which was something very niche in Pakistan. Astrology being used As for healing, yeah. All right. So basically spiritual astrology. मैं आपको आपकी predictive astrology नहीं बताऊंगी कि आपकी शादी कब हो रही, बच्चे कब हो रहे हैं. But मैं आपको ये ज़रूर बताऊंगी कि how are you being your worst enemy. So success for me is now what impact I'm leaving behind. So I'm going to cut you here, but tell me, is success about legacy to you? Absolutely. You want to leave behind a legacy? I want to leave behind an impact whatever I do. चाहे मैं morning host हूँ, चाहे मैं radio पे हूँ, चाहे मैं creative director हूँ. I want to leave an impression in which मेरी अपनी growth, my internal success is aligned with what I'm representing to the world as well. So that is true success. Okay, I'm going to quote Charlie Chaplin for this one of my favorite people. Yeah. If you can laugh at yourself, you're truly free. Hosting a show means balancing humor and seriousness. How do you decide when to be playful, when to go deep? And has humor ever helped you diffuse tension on air? Yeah, absolutely, Ali. I think you can relate very well to this as well because humor is not a performance tool, it's a regulation tool, right? Usually what I do is I'll crack a joke and then I'll ask you a serious question. When people don't know that they're under a spotlight, they perform better. So I think humor for me has always been a regulation tool. Okay, I'm going to quote Voltaire, popularized by Spider-Man. With great power comes great responsibility. Given your platform's reach, do you ever feel burdened by the responsibility of shaping how viewers, especially young women, see the world? That's again a very good question. I think for me, it's not a burden, it's about being intentional. Meri puri zindagi, starting from my mom, from my khala, to all the women around me. Ali, it even comes down to the women at the salon who are working for you, right? We're part of a big sisterhood. Change इस तरीके से आ रहा है कि internally अब औरतें realize कर रही हैं कि they are worth more. They can speak more, right? And when they do and when they see themselves clearly, I think that translates outwards as well. अगर आपको support शुरू से मिल रहा है, अगर आप emotionally regulate कर पा रहे हो अपने आप को, या अगर आपको बाहर लोगों से validation नहीं चाहिए, तो आप realize करते हो कि how much better you are as a woman. And that eventually shows. And my purpose over here is like, I made courses, by the way. I made courses at Scepter. I was teaching those for a while about personality development. कि ताकि how is it that women can honor themselves more? तो मैं सिर्फ आके वू बातें नहीं कर रही, मैं आपको practical steps दे रही हूँ कि ये मैंने initiate किया है, do it with intention. So Rija, tell me, what makes your approach to life coaching different? Well, I think my approach to life coaching is definitely the fact that I don't separate things. I don't separate people, मैं आपका सिर्फ astrology chart नहीं देखूंगी, मैं आपका mindset देखूंगी, मैं आपकी upbringing देखूंगी. On top of that, मैं पिछले 7 साल से readings कर रही हूँ, right? So can I safely say that you have a more holistic view? More holistic view, and also I understand where you come from, and I understand कि क्या. So you empathize. I'm sorry, I'm I cutting, empathize. but you No, of empathize at course, some I level. empathize. It's not performative content. I feel you, and I want you to feel that too.
Okay. Right. So then I'm going to ask you something which often we're in production world. What is the most underrated role on the set? Is it the host? I think it's the host. That's what I'm getting at. I think it's definitely the host because यार कभी कलर्स खराब हो गए अब कैमरामैन आपको देख रहा है आप कुछ नहीं कर रहे 9:06 हो गए you have to go live now you have to smile through it आपका कॉलर अगर खराब है you have to smile through it and you can't even show कि कितना chaos आपके पीछे हो रहा है right so the toughest job has to be the one who's holding it together and it's like Assalamu alaikum everyone welcome you know Okay, it's like that So in your opinion, is the host? it's definitely the host Okay. So Rija, most production and film schools teach production like it's still 2005. What would a production degree of the future look like, assuming that the future will be AI actors, influencers, morning show hosts that don't demand more money or misbehave? Absolutely. I think that is such a relevant question as well, Ali. 2005 में अगर आप देखो तो बड़े फिक्स्ड रोल्स होते थे क्लियर स्ट्रक्चर्स होते थे हायरार्की होती थी कंटेंट भी बड़ा कंट्रोल्ड होता था आपको पता है आप क्या प्रोड्यूस कर रहे हो मार्केट में नाउ थिंग्स हैव चेंज्ड अ लॉट एवरीथिंग इज वेरी अनप्रेडिक्टेबल देयर सो मेनी प्लेटफॉर्म्स एवरीथिंग इज फ्लेक्सिबल अब एआई एक्टर्स जो है ना आपको मूड दिखाएंगे ना आपसे सैलरी पे नेगोशिएट करेंगे ना वो एज करेंगे वो आपको एक परफेक्ट you know AI is very good for perfectionism to replicate perfectionism but human emotion अभी भी हम है so I personally feel कि AI जितना भी आगे आ जाए it cannot be the real deal regardless वो जितने भी perfect हो जितना भी available हो आपके लिए you know I think now kids need to think about I'm not just a host I'm not just a producer it's an entire ecosystem मेरी खुद की अगर आप जर्नी देखो I started with pharma then I went to cloud computing then marketing then TV host then radio host यकीन करो मैंने ये सारे रोल्स जो प्ले किए हैं I've used it in my knowledge Okay. as somebody who's a life coach now, as somebody who's teaching people. Being an emotionally regulated person, you can deal with these things much better. Yeah. So, emotional regulation and multi level thinking. All right, Rija, I'm going to quote a 2024 mentality survey. 70% of industry professionals in media, production, and creative sectors reported experiencing burnout in the last 12 months. Television, radio, or for that matter, any production really glorifies exhaustion like it's some sort of badge of honor. What should or what does a healthy production culture look like? Ali, I think again that is a very relevant question because अगर आप देखो तो हमारी environment में long working hours कितने normalize किए गए हैं you know last minute chaos कितना you know normalize किया गया है having worked in Dubai and living in Dubai आप realize करते हो production itself मुश्किल नहीं है ये जो यहाँ पे लास्ट मिनट एकदम से कोई chaos आ जाता है ना कोई आपके ऊपर एक उड़ता हुआ तीर आता है वो पनौती एकदम से आ जाती है आलू कहते हैं आलू बोलते हैं आप पनौती कहते हैं मेरी terms for it because we've all been through it काम itself मुश्किल नहीं है हम डिसऑर्गेनाइज बहुत हैं राइट और अगर आप डिसऑर्गेनाइज हो तो आपका काम कभी सही से नहीं होगा तो दिस सर्वे विद दैट यू कोटिंग एक्चुअली हमारा कल्चर तो सपोर्ट करता है बर्नआउट मुझे उस वक्त तक छुट्टी नहीं मिलती थी जब तक मेरी कमर नहीं टूटी हुई होती थी और मैं बाकी में सोफे पे नहीं बैठ सकती थी मॉर्निंग शो में क्यों क्योंकि ये सस्टेनेबल नहीं है इन द लॉन्ग रन दूसरी चीज़ जो आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट है इट्स द रोल ऑफ लीडरशिप अगर आपकी लीडरशिप केओटिक है अगर आपकी लीडरशिप जो है वो थोड़ा पैनिक और अर्जेंसी में काम करती है तो आप देखो वो एम्प्लॉयज़ भी कंपनी के वैसे ही होते हैं अगर आपकी लीडरशिप इज़ ड्रिवन बाय स्ट्रक्चर तो यू विल नोटिस कि यू नो आपकी इन्वायरमेंट ऑटोमेटिकली शिफ्ट करती है ठीक है थर्डली another big issue that I see is lack of boundaries. अगर एक बंदा 10 लोगों का काम कर रहा है ना ओह वाह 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 what great output ये बंदा no it's not okay you work for bigger companies like my sister is working for Unilever everybody has their own hierarchies everybody has their own job roles ये जो अब I don't know if I can say this वो जो खच्चर की तरह आपको नाद देते हैं आप ओवरबर्डन कर रहे होते हैं ये कोई बैज ऑफ ऑनर नहीं है जैक ऑफ ऑल ट्रेड जब सब करेगा ये कोई बैज ऑफ ऑनर नहीं है we've all been there you've been in that you know structure yourself so yeah I think you know leadership structural issues so Gen Zs and future generations are going to have a world of artificial intelligence and deepfakes there's a lot of concern around ethics and responsibility do we need to educate the new breed of media professionals especially actors on ethics and philosophy as much as let's say camera skills? Absolutely, I think that's such a relevant question also because ethics हमारी foundation का एक हिस्सा होना चाहिए हमारे tools बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं but हमारी human maturity इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रही if you think about it आप सोचें अगर आप एक you know content produce कर रहे हैं क्या उसकी ज़रूरत है क्या वो कोई डिफरेंस क्रिएट करेगा क्या आप किसी का थॉट प्रोसेस चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं पॉजिटिवली या आप किसी को मैनिपुलेट करना चाह रहे हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में अगर आप देखें एआई वीडियोस आधा वक्त तो पता भी नहीं चल रहा होता कि ये सही है कि गलत है
आई थिंक अली ये आपकी अपब्रिंगिंग से आता है। आप व्हाट डज़ ट्रूथ मीन टू यू? Okay. इज़ ट्रूथ मीनिंगफुल टू यू? आपकी अपब्रिंगिंग अगर सच्ची है, तो आप अपनी एथिकल फाउंडेशन से ही कंटेंट प्रोड्यूस करेंगे। अगर आपके घर में ही आपको वो सच नहीं सिखाया जा रहा, आपके मुल्क में ही उस सच को वैल्यू नहीं किया जा रहा, तो आप क्या कंटेंट निकालेंगे जो कि सच होगा? It's truly where you belong and who you are as a person. So 10 to 15 years back, the meaning of the word media meant television, radio, and print. A Cisco 2022 annual report stated that over 80% of internet traffic was video. Today, if you look at it, it's TikTok, YouTube, and so many other streaming platforms. So I'm going to ask you this, Rija. Is TV dying as a medium? And if so, how can we revive television? इंटरेस्टिंग। सी टीवी आपको देता है क्रेडिबिलिटी और स्केल एंड ठीक है, मतलब टीवी इज़ डेफिनेटली नॉट डाइंग, बट उसकी वैल्यू लूज़ हो रही है। क्यों? क्योंकि अब लोग कंटेंट प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं अपनी मर्ज़ी से। उनका थोड़ा-सा कंट्रोल है। अब उनकी मर्ज़ी है, वो चाहें तो वो कोई लंबा डीपली इन्वॉल्व्ड कंटेंट भी देख सकते हैं, बट अगर वो चाहें वो शॉर्ट्स भी देख सकते हैं। सो बेसिकली आप दोनों किस्म का कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो। शॉर्ट्स आप प्रोड्यूस कर रहे हो लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, डीप कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हो उनको होल्ड करने के लिए। सो बेसिकली इट्स अप टू मी एज़ अ पर्सन, राइट? मुझे क्या व्यू करना है। सो टीवी मेरे ख़्याल से मरा नहीं है, उसको रीपोज़िशन करने की ज़रूरत है। डिजिटल एंड टीवी हैज़ टू वर्क टुगेदर। लोग पाकिस्तान में समझते हैं कि ओह टीवी इज़ डाइंग, तो अब डिजिटल की तरफ चलो। नहीं, डिजिटल को वही क्रेडिबिलिटी और स्केल चाहिए जो टीवी दे रहा है। तो आई थिंक अगर वो लिएज़ॉन में मिल के अगर काम करें, so the opportunities can be endless. So how do you think TV and digital can work together? Yeah, I mean, I know a lot of TV channels, including Dawn that I was working for, they are going towards digital. हर चीज़ अब डिजिटल की तरफ जा रही है, वो एज अ सपोर्ट ले रहे हैं। बट इवेंचुअली दे कम्स अ पॉइंट के प्लूटो और एक्वेरियस को अगर आप देखें 2044 तक दुनिया चेंज हो जाएगी। क्यों? क्योंकि प्लूटो और एक्वेरियस, अब ये अगर लोगों को इंटरेस्ट हो, डिसेंट्रलाइज करता है। तो टीवी, इंस्टीट्यूशंस एंड गवर्नमेंट्स, दीज थिंग्स वोंट मैटर, आपकी आवाज़ मैटर करेगी। हर बंदे की आवाज़ ज़्यादा मैटर करेगी। सो वी आर ऑलरेडी मूविंग टुवर्ड्स इट। टीवी सिर्फ स्केल और क्रेडिबिलिटी के लिए ही रह जाएगा, बट इट नीड्स टू बी रीपोजिशन्ड। इट्स नॉट डेड, इट नीड्स टू बी रीपोजिशन्ड। So here's a quote by Alice Walker. The most common way people give up their power is thinking that they don't have any. You are part of a generation of women who commanded the screens daily. Do you feel women in Pakistani media are truly shaping narratives, or are they still adopting to structure defined largely by men behind the screens? So Ali, I think it's a mix of both. Like I said earlier as well, औरतें जो हैं वो अब ज़्यादा visible हो गई हैं, उनके thought process थोड़े ज़्यादा बाहर आना शुरू हो गए हैं। I mean, I would say कि वो women are influencing the narratives, but behind the scene अभी भी leadership, mostly males के हाथ में ही है, and it's very traditional still. जैसे now you'll see women want to speak, you'll see so many podcasts of women who are doing a tremendous job. आहिस्ता आहिस्ता करके I think change आ रहा है. We're not there where we want to be, but we're better than what we were. And I think ये change आएगा और So you see that change in the next 5 years or so? I definitely see that change. Women are internally changing. They have to eventually show it externally too. All right, so Carl Newport said that the ability to focus is becoming a superpower in our age of distraction. Let's look at it. Posts, reels, viral clips all compete for shrinking attention span these days. How do you retain substance and depth in an era where attention is currency? Very, very solid question, I think, as well. Attention span disappear नहीं हुए हैं. I think attention spans बड़े selective हो गए हैं. तो अगर आप एक तरीके से देखो, मैंने ये सीखा है, and I think it might help our audience as well. आप कम बोलें, बट आप अच्छा बोलें, राइट? और आप इतना बोलें जिससे वाकई में लोगों को लगता है कि कोई वैल्यू है। बस ये हो जाता है। बिल्कुल ऐसा ही है। राइट। अच्छा जी, so I'm going to quote Asha Pardal on this. People don't come to therapy for answers. They come to feel seen. When people come to you for spiritual readings, do you think they're seeking predictions, or are they seeking reassurance, clarity, maybe even permission? Beautifully put forward. I mean, Ali, I think they are looking for clarity. They are looking for reassurance. They're definitely looking for permission, because काफ़ी दफ़ा लोगों को पता होता है उनको क्या चाहिए. So I feel when people come to me, they don't come and ask, oh my God, मुझे पता है मेरी ज़िंदगी में क्या होगा. Because मैं predictive astrology करती नहीं हूँ. मैं आपको ये नहीं बताऊँगी आपकी शादी कब होंगे, बच्चे कब होंगे, because मेरे हाथ में नहीं है. Okay, what's the difference between predictive and Predictive this? astrology में वो आपको पता चलता है कि आप when are you going to get married? There's so many girls that thought of, yeah, वो अल्लाह के हाथ में. I don't know. Things change. Anything can happen. So what do I'll you tell do? you
you Huh. if you are even supposed to think about marriage right now. Okay. I'll tell you, should you be, focusing on yourself right now and a right man will align with you in a couple of years and give you that sense of security. So you're more in the present and not about the future, if I'm Yeah. wrong. And you also do past at some level? All right. So as a TV host, radio host, astrologist, life coach, people say they feel different after interacting with you. How do you explain that? अली ये तो बात आई थिंक बहुत लोगों से रेजोनेट करेगी. आई एम अ गुड लिसनर. आधा वक्त लोग आपकी बात नहीं सुनते. जो आपकी बात सुन रहे होते हैं वो आपको या तो जज कर रहे होते हैं या आपको 10 दफ़ा इंटरप्ट कर रहे होते हैं. तो आई थिंक द ओनली रीज़न व्हाई एज अ पर्सन पीपल फील डिफरेंट व्हेन दे इंटरैक्ट विद मी इज़ मैं आपकी पूरी बात सुनूंगी, मैं आपको जज नहीं करूंगी और मैं आपको सोल्यूशन दूंगी, बट वो सोल्यूशन इस तरह नहीं दूंगी कि मैं आपको फोर्स करूंगी नहीं यार तुम्हें यही करना चाहिए. नहीं. अली तुम क्या फील कर रहे हो? डू यू थिंक अगर हम इस तरह करेंगे तो सही होगा? आई विल लेट यू रीच दैट कंक्लूजन योरसेल्फ कि आपको ये ना लगे यार मेरी लाइफ क्यों कंट्रोल कर रही है. All right. So what's next for Rija Sahil? Ali, many things. You've seen me through so many roles and so many phases in my life as well. Astrology भी कर ली, numerology भी कर लिया, human design भी पढ़ लिया, yoga certification भी कर ली. अब मैंने सोचा why not bring all of these things together, all the things that encompass who I am, चाहे वो photography हो, my love for cats, my love for tennis. Ali, I'm planning to start a YouTube channel. Oh, really? Yeah, and you're going to be the first interview because, I love the fact that you did this. Wow. And I'm glad to be a part of it also. And I'd love for your subscribers to actually follow me as well. Of course. If they're looking for something that is very, रोज़मर्रा की ज़िंदगी की एडवाइस, आप क्या हैं, आप अपने आप को कैसे समझ सकते हैं डिफरेंट तरीक़ों से. उसमें ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस भी हो सकती हैं, योगा भी हो सकता है. इट कैन एनकम्पस अ लॉट ऑफ थिंग्स, व्हाट योर बर्थ डेट सेज अबाउट यू, व्हाट योर लाइफ साइकिल इज़. एंड अगर आप लोगों की मदद कर रहे हो, बिलीव मी, ऑल दैट गुड दैट यू पुट आउट इन द वर्ल्ड comes back to you one way or another. I have faith in that. Oh, wishing you all the success and Thank all the you. best for this Thank new you. initiative in your life. Absolutely. That was it for this week with The Grey Zone with Ali Manzoor. We're going to be back next week with another episode. Until next time, stay curious, stay critical, and keep asking questions. Because between the black and the white lies the grey.